qué mwêche acsion ! Èt ça, qwè-ce qui c'èst ? Dès-oûy di biche, on co d' cigne, one patine à mâr, one taye di wax. Tot ça, à voste-âdje. Ah, one mwêche acsion, c'èst mi qui vos l' dit. Dji n' vos di qui dji quéreû dèl coleûr. Mins vos plèts blanchèt, vos deûs, dji n' m'è sauverai pus. On-ome qui s' cache dins on placârd à vreûzes, ça n' si lâche nin come ça. Dji n' seû nin on-ome cinique. Ça fêt, en sôrtant d'ici, dj'é vèyu l' nom d' Clavaye-Gna-Tchouke dins lès gazètes èt dji m'é fêt passer po in-ome. L'ome di Clavaye-Gna-Tchouke. Volà, c'èst tot. C'èst clér, hin ? On-a deûs-ans å ricopris ça dispûs au matin. Dji r'prind dispûs l' k'mincemint. Dèmwin, dji s'ra lu londi 1 èt après-d'mwin, dji s'ra lu mårdi 9. Èt i faut qui lès papîs sèyèt signés pa l' camarade Poussof po awè... Chér camarâde, chér monsieû Miousof, dji n' vôreu nin m' mèler di ç' qui n' m' r'gârde nin, mins vos-astîz dins l'ôrlodje. Ayi, dji quéreû l'eûre. Ah, camarâde Poussof, dji seû jin.né di vos dèrandjî autî, mins seûlemint, dj'é absolumint dandjî di vosse signature. Volà. Dji quite donc. Dj'é ètindu. Vos-avez on bon d' livraison ? Ah, bén sûr. Èt bén volà, c'èst tot simpe. I faleut k'mincî par là. Volà. Signez voci, voci, voci èt voci. Vos-avez on bic ? Non, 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 dji n'é pont d' bic. Vos-avez on bic ? Bén, nèni. Oh, mins dji n'é pont d' bic. Vos n'avez nin vu come m'èstî à l'èpôle, tot l' min.me. Bon. Pardon, monsieû, èst-ce qui vos-avez on bic ? S'il vous plaît, monsieur. Merci. Dji va mète 100 kilos. Oh, 100 kilos ? Oh, mins c'èst bén trop. Ah, vos vêrez l' rèsse à m' santé. Qué mène. Quand dji sondje qui dj' vos-é pris po l' profèsseûr Doudkine. Dji vos d'mande au fond, vos-èstez bén ça. Lu profèsseûr Doudkine. Merci. Come s'i gn-aveut on profèsseûr Doudkine.